Teman, kembali lagi di channel saya, Lala Channel. Hari ini saya akan bikin tutorial cara ngakit layangan celepuk. Bagi teman-teman yang baru bergabung di channel saya, jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman, oke? Tanpa basa-basa lagi, mari kita ke tutorialnya.
Oke teman-teman, beginilah layangan celepuk yang sudah saya selesai rakit. Ukurannya 90 cm kayaknya. Mungkin cukup di sini saja video dari saya. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan subscribe dek lalan nanu.